Tujuan hikmah daripada tanyoe puasa, watée ka selesai talaksanakan ibadah puasa, Allah neubri jawaban dalam Al-Quran, "La'allakum tattaqun." Insya Allah, dengan izin Allah, meunyoe beutôi geutanyoe tajalani puasa lagée aturan, tahormati Ramadan lagée nyang neupeurintahkan, sibuleuen tajalani keuwajiban, neupastikan geutanyoe ureuëng nyang meulakukan ibadah puasa seucara beunar, watée lheueh uroe raya treuk, geutanyoe akan meunjadi ureuëng nyang leubeh takot, leubeh muphom, leubeh taat, leubeh meuaturan, leubeh teujaga keuhidupan geutanyoe dalam dunia nyoe di ateueh peue mantong nyang neupeurintahkan lé Allah. Teutapi seuring nyang ka teujadi bak geutanyoe lawét nyoe, hai theun meusibuleuen pih, nyan nyang sayang teuh. Hék teuh tapuasa, tabeudôh puasa, tabeudôh, tajak meujaga, tatagun bu sawo, óh lheueh nyan tapajoh bu sawo, tatheun deuk, tatheun grah. Ha, tailah daya, tapaksa droe beu-ék tajak meutraweh. Beungoh uroe raya aju. Abéh puasa, malam takeubi, bah ka uroe raya phon ju. Uroe nyan ju hana hi lé geutanyoe ureuëng nyang yö keu Allah. Padahai sibuleuen geutanyoe tapaksa droe, geutanyoe tajalani peurintah Allah, janji Allah, "La'allakum tattaqun." Beurangkasoe mantong nyang puasa beutôi nyoe lagée peurintah, insya Allah, pasti gata menjadi manusia yang lebih takut kepada Allah. Tapi nyang ka tangieng sang hana. Nah, kiban maksud hana, hana yö keu Allah. Gohlom lheueh seumayang uroe raya ka tamupat lom. Nya ka? Peue hana sah tapuasa geutanyoe sibuleuen? Hai hana deuh meubacut. Hasil puasa sibuleuen hana luma. Nyang neupeugah lé Allah, "La'allakum tattaqun." Inong agam tuha muda meunyoe ka tapeubuet beutôi, pasti geujamin lé Allah, gata akan menjadi hamba yang lebih taat kepada Lôn. Nyoe kali nyoe nyang ka hai buet tapeugah, hanjeuet kakeuh. Tiep biasa hai ka kakeuh. Ha, hai peue kakeuh teuma? Peue hana uroe kiamat, na mandai gata meuseu kakeuh 'et donya nyoe tok ho. Nyoe tatamong lam kubu treuk peuki. Óh lheueh nyan uroe kiamat peuki. Ha, nyoe untuk puasa kali nyoe dari inoe. Dari uroe nyoe taci peugét persiapan, bék sampai terjadi hal nyang lagée nyang ka-ka. Ka hai theun sibuleuen, ka hai theun sithon. Puasa. Puasa nam, ha? Ha, puasa 10 meuhi lah geuakai teubacut. Ha, nyoe nyang gura hana aju ata nyan. Rab rata-rata tangieng nyang abéh sakét lom teungoh buleuen Ramadhan, gohlom troh uroe raya, malam mak meugah. Karu ireumpok malée teungoh malaikat, dawa ureuëng bak bagi fitrah. Ha? Nyang tapuasa reuncana tanyoe tadidik jiwa bék bulo. Watée dit meureumpok breueh, nyan sampai lheueh haji ureuëng gampông mantong geumupat. Hana béreh Teungku Imum lé. Pane na Teungku Imum ka lé Teungku Imum jameun. Teungku Imum lé nyoe dok geupike keu cara ma droe geuh. Ha, nyai kaya ureuëng puasa cit. Nyoe hampir semuanya. Nyang jadi pertanyaan, pakon ya Allah lôn na lôn puasa tapi faedah nilai puasa nyan hana bak lôn? Sabab mandum na faedah. Maksud tanyoe seumayang, nyan tujuan taseumayang peue? Tanha anil fahsya'i wal munkar, geutanyoe jiôh bak buet brok. Geutanyoe han rhot dalam godaan syaitan. Hana akan bisa dipengaruhi lé tanyoe, hana bisa dipengaruhi tanyoe lé nafsu untuk bulu keu donya. Nyan gara-gara taseumayang. Teuma taseumayang na siuroe simalam limong watée, dan bahkan óh watée taneuk peulaku lé geutanyoe hai ka tateb, adak ban beurangkaban, akan taseumayang jamaah. Ha, nyoe ka meugah, pasai ulée glé ka meugah. Ha, teuma lheueh padum uroe itu hom. Aléh na padum droe ureuëng jamaah hom, yakin ku hana habéh. Ha, tapi meugah ka. Dan ka lôn peugah-peugah, bék sampai trok ureuëng yak cék enteuk tan. Nyan man saboh pasai malée.